Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, o ni vakatudaliga tu mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM, na Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, celebrating 90 years. E au Mika Qalobula. Elena Domoni, ni bula vinaka, vakabula tu yani vei kemuni sara na dau nanamaki voli tiko mai. Right. Ena veiyakavi taucoko sara ena Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Vei keda suka tu mai qo na cakacaka, vodo tu beka mai qori na loma ni tolili, ena vuku ni kena sotavi tu na kiu ni gaunisala, right, ni sema tiko mai. Ena yakavi vinaka edaidai, au sa vagolea tani na vakanuinui vinaka levu. Dina sara. Kei na vakavinavinaka ena kena dau digitaki tiko mai na Viti FM. E dau itokani ka vakabibi na Dredre Ga Mo Cegu. Ena kena sagai tu me taluva na icolacola ni dua na siga. Taluva ga o io. I vei mada o nomu partner ni vakacabisiga, o Samu, o turaga tani? O Caciku e tauvimate tiko, dua na tauvimate bibi. Sa qai vuci levu ga na bo. Ia, vaka me sa torotoro cake tiko ga na size ni bo. E sa dina, e, turaga tani, sa kero mai mistake tiko na yakavi nikua. Io, man. O koya mai breakfast mataka lailai sega? Sega. E sa, o kila sa qai vuci levu beka tiko ga na bo. Ia, o kerekere, kevaka ratou sa sega ni rawata na valenibula levu e Suva, na mate tarai kemuni tiko na kena vuci tiko na nomuni bo levu qori. Au kerekere mo ni kauta i Koronivia. Ni a dua na vanua era na laki, e cava caka tu vei Koronivia? Na vanua ni veisele vei ira na bulumakau. Ei! Io, na vanua era ni kau kina. Na turaga tani, sa kila tiko ga o koya. Sega, ke sega. Io. Ko na ka ko caka tu qo na cupping. O io, me cupping. O me cupping taki nona bo. Ia, i Samuela, sa vakabula tani kina na nona vuvale mai Raiwaqa, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga vei Mili. Daru mistake Mili tale tu ga. O koya na imasimasi. O koya sega ni lako mai nikua. Baleta ni sa lai soqo. O, lai soqo. Nanamaki sara tu ga o koya, toro koya mataka na Nadroga. Dou tauri kemudou vinaka na turaga naita. Right. Mili na qai tiko ena Nadroga, ena vuku ni nodratou soqo vakavuvale, sa vakanuinui vinaka tu yani. Ena koro vakaturaga mai Naimasimasi. Ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tani vei kemuni na sema tu mai na veiyasai vuravura. Ia, vei kemuni kece sara na luve i Viti ni dau vata voli mai vanua tani, o ni dau nanamaki voli tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vaka me dua na gaunisala tu ni nodra vakavolekati ira mai ena nodra vanua lomani qo, e? Gaunisala tacos. Right. Ia, ena vuku ni a cakacaka beka ena next, gole vakavuli, gole vaka, me laki qaravi vakavalenibula. Dina sara. Ena veivanua mai e tai, sa vakanuinui vinaka tu yani. Sa gade tu mada ga vei iratou na vuvale. Dina, dina, dina. Se veidau-lomani. Right, right. Sa dede beka na tu veiyawaki, takoso tu beka qori mo laki sarasara. Io. Vakanuinui vinaka levu. A lesu vata mai Rusi? Se bera. Oi. Sega ni macala gauna cava lesu mai kina. Au kila ko ratou na lai va na vula. I Vitalia? Io. E va na vula tale ga na tiko ni kea. Na galala. Ia, vakabula tale vei Tiki Suaqa ni vavalagi. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vakabula tale tu ga vei Kaliopa Petero. Kaliopa Petero qo i Noa, ko dau laga sere tiko vata kei ratou na Tauvu Tribute. Ko na boy ni Bua. Io, io. Boy ni Nawaido. Io, io, right, right. Na yaca ni nona ba tiko mai Valelevu. Na Cavuka na Braba. Io, veibasai sara ga na station ni ovisa, vica na ba ni volitaki yaqona tu i kea. Gunu yaqona tu kina na bogi rua. Na gone, na noa, gole yani me keirau lai grog. E se yali tu ga, sega ni macala vanua tu kina. Sa volai tu ga vaqo o koya. Cavuka na Bra close. Na qai open sara na 11, na bogi levu, sa time na noqu lai moce, vakabula tiko yani. Ena yakavi vinaka nikua vei turaga tau, Kaliopa Petero. Right, vakabula tale ga yani vei na Liga Qaqa Ba. Alright. A baci tekivu tu qo, na noa volitaki ika mo koya. O Liga Qaqa? Liga Qaqa. Dou kua ni volia na ika volitaka mo turaga qori. Baleta qori na yasana ga ni Liga Qaqa, koya vunitaka tiko dua tale na nodratou surname. Dua tale na Liga Qaqa, Liga Ca. Vakabula tiko yani vei turaga tau Bill. Vinaka vakalevu sara na sasaga, na kena tara cake tu na bula ni vuvale. Right. A hustle tiko, da hustle tiko. Hustle tiko, dina sara, e? Vuravura qo sa vuravura ga ni hustle. Dina sara. Sega ni hustle mo vakai rau na curuma na Motu Street Pharmacy. Sega. E a sa vaka mo, e sa buta koya. O saga na ilavo ena ivakarau kaukaua. Isa. Buno. Kana mai na buno ni dreva. Sega cava, no? Dina sara, dina, dina, dina. Dina na cava? Sega, e dina, me taka na bibi ni noda bula tu e dela ni vuravura qo. Right. Me ra cakacaka, baleta ni qo na vuravura ni cakacaka. Dina sara. Biu mai, e vakainaki na noda biu mai. Right, right, right. Sega ni da biu mai, me da mai valusi gauna tu. Io, io. Da lai vamusia na yalodra tale tani. Dina sara. Ena vuku ni nodra vua ni buno. Donu. Me da lai rawata tiko mai kina eso na ka, e? Right, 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 right. Sasaga vakaukauwa, cakacaka vakaukauwa, vei kemuni na luveda sa vakarau mai cava tale tu ga na sereki, vakarau tale tu ga me tekivutaki e dua na macawa vou ni vuli, se na wasewase ni vuli vou, ena macawa mai qo. Namaka tale e dua na gauna lekaleka mai qo na Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vakadromusiga nikua na Viti FM 92.2 FM, Viti FM 92 FM, Viti FM 92.6 FM mai Rakiraki, kei na Viti FM 92.4 FM, Coral Coast, Beqa, Yanuca. Keirau sa baci vakabula tale tu yani ena yakavi vinaka nikua. Right. Vakabula tale na koro o Nabunikadamu, Wainunu mai Bua. Vei Dems Kakaya, vakabauta ni se tiko voli mai kina ena yakavi nikua. Rau sa mai yali ruarua tu ena Dredre Ga Mo Cegu. Ka dina. O Samu Turagatani, o Dems Kakaya. Vaka me rau sa mai kaburaki iko tu. Io, rua sa rau liuliu sara, a kacivi na nodrau bula, Mike Radua, rest in peace, vata kei Ouch Mama. Rau sa muri ena rau qo. Sega ni macala na nodrau muri qo. Ei, aso! O rau ruarua na durere vakatu na mate. E rau sa mai yali vakasauri tu qo. Io, vakanuinui vinaka tu yani vei rau. Ni keitou na qai mai sota bula tale ena macawa mai qo, me tomani tale na Dredre Ga Mo Cegu. Siga Tusiti. Tusiti, Tusiti. Moniti na siga ni vakacagicagi. Siga Moniti, au sa qai vakasamataka ni Moniti na holiday. Right. Siga ni vakacagicagi na siga ni qaravi kina na Dredre Ga Mo Cegu. Baleta ni qaravi tiko kina na vakacagicagi ni Prophet Muhammad. Prophet Muhammad. Prophet Muhammad's birthday. Ko na qase mai Vugalei. Oilei, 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 oilei. Io, vakanuinui vinaka tu yani. Ena yakavi vinaka nikua ni drau na vakatotolo tiko mai o Dems Kakaya vata kei Samuela Turagatali. Na vakabula tale tu ga na Tabaloki Transfers and Tours. Ena vuku ni veivakaleci ena yakavi nikua, na vakabula tu yani vei turaga na Mani Dia, vei Moji, vata ga kina vei Rasa, vei Tabaloki na kena director. Right. Sega ni guilecavi ratou kece sara na kena draiva. Ena yakavi nikua vei Isa, Isoa, mataqali bula vinaka, vata ga kina vei Sikeli, kalougata tiko na vuku ni veitokani, vakabula tale tu ga yani kina vei noqu kabani JK, vei Boiniguma, kei na nona daulomani o JS, Boy ni Vugalei. Rau draiva ruarua tiko, rau qo. Rau na vei turaga. Rau dua na gauna ya, nodrau a start, nodrau sa qai mai sota na vanua ni draiva. Rau a lululu, rau qai hug. Au sa vaqo, rau sa hug vinaka sara tu ga. Au sa qai tukuna vei koya qo ma, qori na kai Vugalei. Qai cici o koya. Nona cici ya, lai dabe vunivuni tu ena loma ni nona motoka, me yacova qo. Rau sa sega vakadua tu ni rau sota. Ia, kila e ka tabu na ka iko cakava ya. Baleta na cava, rau na noqu kabani ruarua. Ia, vei tale ni rau nomu kabani ruarua, kila? Rau hug tu o rau. Rau ni rau vacalaka tu, kila? Io. Ko ra kaya au lekataka. Rau sa dabe tu mada ga rau, me rau sa vakamacalataki rau. Au sa tukuna, drau lululu, drau kece qo da galo mai qo, da sa da na matavuvale, drau lululu. Rau dabe tu rau sa sota tu na duru drau. Oti ya rau sa qai tukuna, drau lululu, drau hug. Rau lululu sara, rau hug. Qai sega ni kila tu o cauravou ni qo ma, ni sa hug taka tu e dua na nona turaga. Ia, na veika vaya, e, vatailevu na itasiri, vei keimami yanuyanu, keimami sega soti ni keimami kila tu na bibi ni veitabuki, e? Kemuni hug ga valilia. Ia, dina, dina. Keimami open tu, overseas style tu keimami. O, dina, dina, overseas style, dina sara. Ia, dua na siga gade yani vale rau na dua, keirau veitacini. Bula vinaka Bill. Right. Ko Bill mai vei qo? Bill mai vei? Bill, draiva ni keria ni QVS. Oi, oi, oi. Qori, gade yani o koya vata, rau sa qai veitauri vata kei noqu sister. Rau bula vinaka na veiwatini, rau sema tiko mai Nausori ena yakavi nikua i Vuci. Veitabuki tale ga o ratou? Aha, o rau veitabuki kei tamai Rusi. Oh, okay, okay. Baleta na Vugalei vata kei na SS Vai Dawasamu, e? Right, right, right. Ratou veitabuki. Qai gole tiko mai o koya. Rau turaga, rau turaga. Io. O sister, noqu sister. Dua tani me kila ni turaga ni Vugalei o tamai Rusi. Sa gole yani vale, Siga Tabu qo, io keitou kana ika na siga ya. Keitou kana ika. O rau veitabuki sara na ika. Keitou sa gole mai, sa caka tiko na gunu yaqona, sa caka na veiveikilaitaki. Io. Sa qai tukuna mai o koya ni kena rau sa lululu vinaka sara ga. Qai tukuna mai o koya ni turaga ni vei? Dawasamu. Turaga ni Dawasamu. Same time, lawaki. Same time sa tamai Rusi. Oi, dre ligana. Dre ligana, sa biuta tani mai ligana. Dou, drau bula vinaka. Ia na ka qo keirau tara vakamamada vakaveitacini, e? Io, io, io. Oti keitou sa oti na gunu yaqona, keirau vaka, siti, kemudrau sa mai tauri vata dua na vuvale. Kana ga. E, keitou sa vuvale vata, iko kana ga. Tu o Dogadoga. Io, io. O Bill. Io, io. Kana. Ko na bani Dawasamu. Io. Kana. Turaga ni lawaki. Oi. Kana. Kana, kana vinaka sara o koya e moce. Qai mataka lailai qai yadra mai sa culacula na yagona. Oi. Vakila o koya ni sa culacula na yagona. Right, right, right. Vakasara qo, e vakacava? O, Bill, Bill ga qo sa draiva tiko na matanitu. Io. O, io, lewa vakacere, bula vinaka tavalequ, mai. Vakila o koya na culacula ni yagona. Ke se culacula tu. Bill kana tabua. Io, bula kana tabua. Io. Oti ya sa, vakacava? Gole valenibula, gole koya valenibula. Set kece tu. X-ray ka kece, set kece tu. Vale mo koya, bibi tu ga na yagona, moce. Nona tu ga na moce, moce. Right, right, right. Oti na kena siga Lotulevu, voleka ni rua mai dua na macawa. Kena siga Vakaraubuka ya. Io. Caka na qito. Dua na qito e caka, rau sota tiko Viti vata kei Australia. Qai laucu mo timi ni Australia, valu timi. Io. Koya tale ga sa laucu dabedabe tu na vanua dabe tu kina qo. Oi. Dua na leqa levu kece. Baleta ni kania. Baleta ni kania. Na ika. Io, e sega ni kena. Sega ni kena. Ia, raica na bibi ni kaya. Io, ia vei kemuni na veiwekani na bibi ni veitabuki, e? Dina sara ga. O koya ni tagi qase sara ga na turaga ni. Vakabula tiko yani vei tavalequ, sa draiva tiko ni matanitu na gauna qo. Bill Kana Tabua, vinaka vakalevu sara. Tavalequ, mo kua ni dau kana vakaveitalia, tavalequ. Kakua ni dau kana vakaveitalia. Ia, dua na reminder tale ga vei kemuni mai Vanua Levu, ni kakua ni tara vakamamada. Ia, dina sara. Kua na vava overseas style. Right. Baleta na overseas style, e rawa ni vakavuna me culacula na yagomuni. Mo ni nini tu, baleta na cava, na bibi ni veiwekani. Concussion. Dredre Ga Mo Cegu kei Port Jester celebrating 90 years. Ia na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ia, na nomu talanoataka tiko ga ya na talanoa kei Bilo, au qai vakasamataka na noqu curu mai na kabani qo. Right. Curu mai au na 2017, keirau curu vata mai kei Dems Kakae. Mai saini sara na contract, sa mai veiqaravi sara tu yani. Vakalailai o 2018 beka se 19, e a curu mai kina o Ema Vasua. Right. Ema Vasua, gone yalewa ni Qoba. O koya veiqaravi tu ga i liu na Viti FM. Mani lai veiqaravi tale e dua na tabana. Sa mani nanuma me lesu tale mai, me part time tale na Viti FM. Na gauna ya, kedaru sa tiko yani kina na Viti FM. Au sa qai tukuna sara vei Demesi. Tukuna vei Ema Vasua. Ni o yau, au turaga ni Vugalei. A qai keitou sa veivakalululutaki, au sa mani keirau lululu, au mani tukuna ni, au vakamacalataki au na gauna lako mai kina o koya na bose, au sa mani tukuna tu ni gone ni Vugalei, ratou galu kece tu. Io, koya marama ni vei? Koya marama ni Qoba. Me keitou ra turaga. Io, io, io. O Vugalei o Qoba. Io, ratou turaga o ratou. Sa qai tu na gone yalewa qo, sa qai rokovi vakavuki tu. Sega ni kila vakadua tu o koya, o yau na kena meca, au na nona kabani mai Soccer. Ni, me vaka ni keirau veisau shift. Keitou na handover, na veisau shift, dau caka na handover. Vakamacalataka vua na next announcer, na ka e caka tiko, na promotion e cici tiko, na ka e dodonu me cicivaka na nona show. O dodonu me lako mai o koya na studio, mo vakamacala yani vua, o koya me na qai sa set. Qai dua na ka levu. Ni lako mai o koya vaqo, o koya rai tu ga i lalaga. O yau sa qai vaka meu vosa tu vaka na lialia. Na ka caka tiko qo, promotion qo, me qai cicivaki ka na kaloko, koya era sega ni vosa vakadua mai. Au curi tu mai. E vaka tu ya. Oti sa lakolako na gauna sa qai lai kila o koya ni sa qai vakajinataka mai na ka qo. Niu taubale yani vaqo au va na walkway. Koya, dro. E dina qo. Toso tani. Dua na gauna ya volia sara tu ga mai o koya na kena nama. Vata na kena sunbell. Mai biuta tu kina e toka i valenikuro vata kei iratou. Sa rogoca, sa rogoca au. Oi, o Ema e volia mai na nama vata na kana tu i valenikuro. Au sa qai vosavosa mo rogo levu teni vua na. Me rawa ni rogoca koya. Ni biuta koya na nama qai cici tu bau. A qai lakolako sara na gauna. Sa qai tukuna vua Demesi ni mai sokasa na nona vosavosa ca tiko. Oso. Ya na bibi ni noda veiwekani. Right. Yaga mada na kilai keda tiko, da kilai keda vakavinaka. E vakanuinui vinaka tiko vei keda ni da na maroroi tu na noda veiwekani qo, baleta qo e keda idivi ena veivanua eda gole kina, na kena rokovi ka dokai tu na bibi ni o keda na kawa iTaukei. Se vacava? Right. Dina sara, dina sara. Bibi ni noda maroroya na noda itovo. Dina. Me baleti ira na luveda, e? Right. Sa qai vakaraitaka o noqu daku qo. Io. Isa. Io. Au sa kalawaca tu na kau, e? Io. Qai kalawaca na kau ni tamerusi. Io, na tamerusi e kena mai. Io, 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 io. Io. Kila. O tavalequ qori o, you know? O Bill. O Bill, sa kalawaca tu na kau ni tamerusi mai Vugalei. Ia, sara ga na vu ni nona mai shock taki tu. Ena nona mai nini tu na yagona. Ena vuku ni dua na lesoni levu qai vulica koya na siga e toro koya. Noqu gole qo, na qai lai vakaraitaka vei iratou na luvequ. Io. Na bibi ni veitabuki, baleta ni da rogorogoca tu ga. Dina sara. Ia na gauna sa mai yacovi au kina. Ni sa lekaleka ga ni cegu. Io. Toro koya sa vaka e vesu tu i tolona e dua na dali. Io. Ni cegu cake vaqo e tadre na dali. O tamai Rusi me hug tiko koya. Tamai Rusi e yali tu na gauna ya. Oi. Qai lai qiriti o tamai Rusi. Cici mo tamai Rusi, nona tarai koya o tamai Rusi. Tasere vakadua na dali. Oi, tarai koya vakacava? Tarai koya ga me moci koya. Oi, oi, oi. Me moci koya ga tamai Rusi, tekivu ga mai uluna qo. Ni dabe ga koya qai rabalaka dua na tagi. Oi. Vakaciri loloma. Sa dina. Ena bibi gona ni noda maroroya na bula ni veiwekani. Na Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Celebrating 90 years. Ia na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Ia au Mika Qalobula. Elena Domoni na itokani, dau ni veiqaravi. Wili, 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 wili. Thank God it's Friday. Yes, Friday. Na vale sara Punjas celebrating 90 years. Tiko i vei, o tiko i vei? O yau o tiko, au sa na gole sara ga vakadodonu i vale. Au dau Vakaraubuka, au dau tu vakadua ga. Oi, au sega ni dau veiqeiyaki, au dau davo tu ga vakamalua. Oi, ia na dua na nomu sara na minibus ni noqu daku sa vakacegu. Daku lai ko na Viti Mini, dau volai tu e dakuna vaqo, Kalou sa raica. Io, vakabula tale vei kemuni kece sara. Au tiko na gade tu vana taxi base, mai vana Tabaloki Transfers and Tours, o dua na ka dau set tu vei au mo dau veiqaravi. Right. Oti vaqo na veiqaravi walewale lesu, dau vei veiqaravi tale vei ira na veiwekani era vinakata tu mera qaravi. Right. Mera vakau ki Mailoli ki Lola. Right. Ena veivanua eso era dau via gole kina point A to point B. Au dau tu vakarau meu dau qaravi ira ena veiyakavi taucoko sara. Vakabula tale vei kemudou kece sara na drivers, o ni vinaka tu yani ena vuku ni veitokani. Dou bula vinaka na veiwekani taxi base mai Nadera. Vata ga kina na matua taxi base, mai Nabua. Tiko kece taxi base mai Nabua. Dou bula vinaka tale ga na region qo i Turaki. Right. Vinaka vakalevu sara vei taxi base taucoko sara. Tai Kirisi, dou bula vinaka. Tiko kece taxis, right. Dou vuqa sara na dau vakarorogo mai na Viti FM. Dou vodo tiko mai kina veimataka. Sa dina. Dou gole mai na cakacaka se na yakavi. Ratou raica ni ra sema tiko mai ena Viti FM, vakabula tale vei kemuni kece sara draiva ni taxi. Io. O ni duavata voli mai ena tiko kece taxi. J30 taxi. J30. J30 Biu. Right. Na draiva riva riva. Io. Io. Ei, o koya, pu, dua na veivuke levu dau caka toka na vei event lelevu kece, e tu kina na draiva qo. Dina, o koya sa duatani, o koya duatani, o koya na noqu vasu. Right. Na noqu vasu ko duatani, o ratou na, ira na duatani, ira qo, ira na mai Lau, e. Ira na dra tu vei ira na dra ni tu ga na veivanua kece. Bula vinaka vei noqu vasu, J30 Biu. Vaka ga na yacamu, Voliti Vuravura. O Voliti Vuravura. O yau, au vukita na vuravura. O koya, na mai muri ni motoka. Ei, na mai muri ni motoka, na boot. E volai tiko na vaqo, va na buli ni nona motoka. Io. E volai tiko na vaqo, Kuka Bar, vasu, Any Style Bar. Io. Na siga ya gole na koya, keitou lai gunu vata sara tu na dua na kaba qo mai Valelevu na cavuka na bra bar. Qai dua na ka qai kauta tale na koya dua na pauta. Au sa kila vakadua. Ni dau pauta tale ga o J30 Biu. Sega ni macala, kilai tiko mai vale se sega. Kauta tiko na koya dua na pauta qo sa rau pauta oti mai veivanua. Rau qai mai vakatinitini tiko mai na kaba bar. Oti sa vaka sara qo qai koya na pauta ya. E tiko mai na dawa. Au sa tukuna meu sa lai drop taki koya. Tukuna koya, sega vasu, au na qai lai drop taki koya. Sa vaqo, ie, noqu vasu. Ia, sa bale ni vatu ya na bula. E rivariva bi o koya. E rivariva bi, ni na tu na vuravura qo. Sa vuravura ga ni rivariva bi. Ia, vaka ni vinaka tale na vaka ni veivakaleci, maroroi tiko na lawa ni gaunisala. Right. Da qai raica na siga nanoa, ratou mai leqa kina ratou lewe tolu na wekada. Isa. Mai na S-band, mai Savusavu, Lomaloma mai Savusavu. Lomaloma. Ena delana ya. Donu yani na turaga na minisita. Honorable Vosarogo, qo raica toka na post. Ena mona livaliva. Ratou raica toka na lutu ni motoka ya. Au mada ga au raica na keria. E vakadomobula sara ga ni vakadomobula dina sara ga. Vaka e sereserelaki sara ga na. E sereserelaki. Qai raica na vanua e tau kina o koya, e sega ni yawa sara mai gaunisala. E sega so sara ni ka, e vaka me dua ga na vakata, vata kei na baba ni gaunisala. Baba ni gaunisala. Io. Qai veitalatala na dagoni keria, vata kei na cava na ka ni tapulini, ko na ka ni tapulini kece ya. Io. E tautani tu, e tautani tu na dagoni keria levu. Vata kei na ulu ni kele, ulu ni keria, dua tale na vanua lai tu kina. E vakadomobula sara ga, sa kerei tiko vei keda na draiva, dau vakau lori. Io. Meda maroroya na lawa ni gaunisala. Ena sega tale ni dua ena maroroya na lawa ni gaunisala. Baleta, dau tukuna dua na cauravou mai na koro ya. Au sa dau vodo ga na lori, a tu sara ga, sa dau mate. Ni o vodo ena dua na lori. Masu vakavinaka ena veisiga. Masulaka na bula, sega ni kila tu na noda itosotoso ena vuravura oqo, Na vodo motoka totoka vata ga na vodo waqavuka, na vodo waqa, da sega ni kila na ka na yaco. Vei keda na draiva, veivakasalataki, maroroi na lawa ni gaunisala. Baleta qori na waqa semasema ga, e rawa ni vakaisosomitaki tale. Dina sara. Na bula e dua ga, right, nanumi iratou na veitinani, o ratou tiko mai vale, o ratou na gone. Right. Kevaka o sa yali, o cei na qai veivakani? Dina sara. E dua na ka me dau tu na noda vakasama. Dua na iyaloyalo au raica na Facebook. Mata ni nona, na cava qo, na mita, se na yacana. Io, na mita. Mita ni lori. Io. Biuta ga kina vaqo dua na note. Right. My family is waiting for me at home. Ya sara. Ya sara ga. Mo nanuma tiko na veigauna taucoko sara. Right. Ni o sa dabe loma ni nomu tolili. Right. Mo vakasamataka. Nanumi iratou i vale, nanumi ira tale ga na nomu lewe ni pasidia. Donu, vakavinavinaka sara ga. Donu. O ratou lewe ono sa ratou curu tiko valenibula, na mai Labasa, se mai Seaqaqa, io, mai Labasa. Curu bibi. Right. Ga mada na qaqarauni tiko kina, vei keda taucoko sara. Qai sa tekivu, tekivu na vuli ena macawa mai qo, no? Right. Vakacava tiko na vavarau ni marama tina? Qori, marama tina kece sara, nuitaki ni ra sa ma vakarautaki tiko na luveda, sa na oti tu qo na assignments, na kena vakarautaki na nodra uniform. Right. Vaka tale ga kina homecoming na yakavi qo. Nikua? Nikua sara ga sa. O kemuni ni lako kina? Sega, au sa sega ni lako. Io, baleta ni short tiko, baleta ni. Vaka qo nona accent, sega, au sa sega ni lako. Baleta ni rau yali tiko rau na taciqu qo. E, dina. Vaka keitou sa short tiko, sa sega ni qai lako sobu, sa tu ga mai, vakatawa tu, cakacaka tu, ena kena kaukauwa, kena kena. O rau sa qai rau vakaraitaka sara ga o rau na dra dina ni Vanua Levu, ko tiko vei kemudou, e? Ko ni dou vaya. Me rau dau yali vakasori tu. Baleta iko tauri Vanua Levu, na baci suka na yalewa. Dou tukuna dua na ka mai na koro. Qarauna qai suka na yalewa. Dou na vaya cava, kauta mai. Cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vei kemuni ragone, maroroi na bula, na vo ni Viti na siga qo. Vakarauwai, Siga Tabu, kei na Moniti. Tusiti. Tusiti sa na tekivu kina na vuli, ko na mavoa, ko na vakacalaka, gunu wai tiko vakalevu, da na qai sota tale ena yakavi ni Tusiti ni macawa mai qo. Dredre Ga Mo Cegu, sala mai cava e kei Punjas, celebrating 90 years. E au Mika Qalobula. Elena Domoni. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce. Happy weekend.